thalai te hne na thu cha thenli na chhun zom na tur alo kal le na tura in buat sai na pathian in chapo na hi a huwa a mi chapo le sual taka ti thin zong te chu ro chhum an ni anga ni lo thleng tur chuan a kangra lang ti ka mu vantir ko pathum na thu cha hian aring tu neya in chal te thin lunga doi dim anga na thokin an chapo na te masial na te it sik na te le khovel hmangai na te chu apai bo sakang isua alokal don ta khovel nun phung lazom tlattu alaron mu angem chung mi te chu ama a om tura ati thiang hlim te angin apom ve theyangem teu lo mai thinlung thiang hlim le fai te chau ani ata anga apom tur chu khovel sual kai dum laka in ti hranga torna atanga ti warle ti thiang hlim chau chu ata a anayang pathian mi te chuan danglam na reng nei lovin khovel kalphung anzuya minun nem le tlom isua zui tua in chalte le ringlo mi te inkara chuan an hming ti lo chu danglam na a omlo ti thu dikrap thlak tak mai ka mu hian karil ru alona em thin chu tiang chuan isua chu hliam ani a wal au taka ti mual pho ani ti ka mu a vantir ko chuan pathian mi tia in chal khovel mangaya khovel rilru angpuwa anin cheidan anga in chei vete amuin khopona ringlo mi tele mi vervek te chan ang in chan lo nan in thiar filim ro ina sang thona khan lungai na na sajok chau athen don che adu zong shareng sia iti lo awangin itor tur hremna chu anasele zualang atia vantir ko pathum na thu cha ring in ti te hian fiam thu le thu homai mai soya in ti thovengin pathian thu chu antimol pho fo thin he sual hi kan zawa ya zinga hian a omti mutir kania lalpa ma a in ngai tlom na a om turani ti mutir kanibok pathian fa te chuan an puan ni lovin an thinlung thlero se no pangte anga in ngai tlom na mu tur awangani pathianin adu lo ti lam ain mihring ngai dan ani em tia mihring mit mei ven anazok fo thin vantir ko chuan in thinlung chu fel takin vong ula aro rel na in aron nan chewa in nun na der thong tak chu ti cha a ro rel na niya tan in pe hau lova thana in zal lo nan thana in zal lo ani po in pathian nen in rem wat lova khovel hi in ran san lo chuan in thinlung chu alo saktol tol mayang ti chuan in bua se na nia lang ve si rin chan dik lo zoka in ngatin be se na dik le nget nei le tura inin muchuak le ani po in atlai lu tuk to ang atiani Testimonies for the Church volume pakhat na phek za som ni pasri tanga za som thum pali enge ka hlepang Krista chuan chik taka ngai to fo turin mitin hi akova ril rungil takpo in ngai to ro bukna le lama Krista chatuan ro hlu nunna thutak vanram le tlansa te lom na chuda ula ale lama khovel hip na zong da bok ula pakhata chuanin thlaraw boral tur le chandam na man ru a tangla chandam ni thei tur ho chu da ula ale lama chuan in zawa ya chan pual ni thei pathian an pui nun na chu da bok ula chatuan thlir chungin han buk te u chutia in buk lai chuan I suan mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge so tang alo ti ani marka bungria chang som thum parok pathian chuan khovel thil aya vanlam thil thangjok turin mindua vanram hlok na uma kanin man theina tur kong po kan ma hian a hong jaw to hle bok tum ti sang tura min fui ba kha kan du ber ro sumpo mi ven himsak atiam ani mihring chu rangkachak thami ai po a hluzokin ka siamanga ofir rangkachak thiang hlim ai po a hluzoka ka siamang ati kha Isaya bungsom pathum changsom pani sulru le tui ekin ati chiat thei khovel hausak na te an tuiral huna chuan Krista zui tu te ero chu vana an ro phum ruk che thei to lo awanga lomin an hlim emang Krista te khin thu te phek za thum som pathum
Christian dikte thilton thalai zinga nundang lamna le zik tluak taka pian tharna a omlo hian vanmi te an beidong hle ti ka hmu a inlarna a ka hmu dan chuan sakhomia inchal thutak nei tu intizinga hian piang thar tak tak chu achan ve a in an tamlo piang thar tha se zong pathian ro puinan ra an chu ave tur tam tak chu beiseina neve om tak ni silowa chuan anin ngata tui khur chu abol hlo miau awangin chu ta tanga tui lo luang chuak po chu athiang hlim theilo tui khur chu thian fai ma sapot ula chu ta tanga lui lo luang chuak chu afim mayang in ril ru adik phot chuan in tongkam in chaina le thil ti dan zong chu alo dik ngal vek mayang pathian ngai sak anna dik tak chu tlak cham anita mi polo le khir trong trai ngai lo mi chu ring tu ani ti in isua chu katimual pholowang nilo Christian chuan ati sachak na tele ahar sat na te hne theina aneya sualin ati na tharau tan damdoi a omboka chu damdoi chu in chandam tu isua ani akhongai na chu michak lo ber tan po atoka michak ber po in anei turani anei lo chuan abora lang khongai na in a chandam he khongai na nei theidan hi ka hria nangma in pindana tomla pathian hnena o ka pathian keima hian thinlung thiang hlim tak siamla ka ko chunga hian tharau dik tak siam thar le angche ti in dilro sam somnga pakhat chang som ti tak zetin dilla ti mai su ti tak zeta tongtra hian na thokna sa ania Jacob ang khan tongtra in buanla in tilungai ro isua po kha athan chu thisen angin afarani kha beina save mai ro rinna a chak tok in ti ma lo chu in khar khum rengla ama chau ena I tongtrai phot chuan nangma hual vel tu thil thalo chu I thunun anga pathian khongai na po aron thleng thein aron thleng ngeyang pathian in hetia ka zil lok na cheu hi top mai turin aphallo ka thian thalai du takte o in thinlung zongin lalpa chu zong ro u thanem nga in local ula pathian puina lo chuan in boral don ti in hriat tak zeta luita tui cha ka sakhi atho huam anga in ngat zongin lalpa chuan rang takin chakna ape nga lang cheu ti chuan thamuana nen engkim in lo hre thiam to don ani chandam na in beisei ani chuan in tong trai ngei tur ani hunpo mang teu ro u in tong trai in man mo lo ula ti mai su a tharau ra in a chen chil chewa khovel en tu in lo ni theina na zik tluak taka nangma nia siam thatna na thok turin pathian chu dilang cheu pathian na tho dal tu le ti ming che tu nilowa mitangkai takle malsom na ni thei in ni chuti lain setana chuan chandam na chu zalen takle engthol takin in chen ve theilo ti ashil chewem oi mia su rabi masaber thu taka pathian tharau lunglen puiveng veng theina hi Christian tinte chanvo ani van suak thlamuana du om tak chuan ril ru alu atlat awangin pathian le van zom reng chu in nuam ti zong alo ni ang athu tiam ro pui takte chu lom takin in nei anga ma se chu ta chuan ring tu tenun kong chu in zo tran ve don chauti shema saro u chatuan nun na konga rabi masaber in rap mek ti shebok ula bumin om su mitam takin sakhua hi enge ani in shelawang ti ka hria a ka hlaubok zau thauna le ril rulung puam na te chu in nei nge ya ma se sual zia tak hi in la musi lo in din mun tla cheme kha in resi lova lungai na thuk tak nen in sual kong zo mek chu in hoisan hek lo khovel hi in la thi san lo anom na te in langai na a khovel thil soite nuam in la ti boxi ma se pathian thu tak chu soi chua ani in soi tu reng in nei si lo in ngoi tareng mai khovel thil soya trong du hle si in tharau nun pum pui ngong pha thu tak soin in ngoi le reng sia enga tinge pathian thu tak chu nangma nia om lo lom Testimonies for the Church volume pakhat na
phek za sum nga pariat le za sum nga pakwa pathian mal som na kong hongin setana hlau ber chu pathian mi te hian an ma ni dal tu thil te an hlip anga lalpa ko ran chaklo le sim tul zia hrengai lo te chunga a tharau ale mayang ti hi ani setana thu chu ni se hun top dona meu po aliana te in har tharna hi athling mi alowang ma se abum na man ro te chu shelo top kan ne bik lova athil ti theina po lo dal thei ani pathian tharau ta na kong buat sai ani huna mal som na chu alo thengang setana tan chuan khokhen na na van tuk ver khar ain pathian mi te chunga mal som na ruat la tur lo dan chu a har sa jok dai don ani pathian mi te chuan thin lung chhir le in ngai tloma an sual an puana an sima rin na ne na athu tiam te an von la chuan misual hole ram hoi de chuan pathian na tho chu an dal theilova ami te in khom na tel lo turin kong an khar nan thei heklo Review and Herald March ni sang khaziria somriat pasari ma ni in thunun na mithinnel chu michak ain athajoka aril ru thunun ne chu kholatu ain thu fingte bungsong puruk chang som thum pani ma ni in ne theimi chu mishing ne har saber ani ring tu nung chang san le san lo fiana thaber chu ma ni in thunun na hi ani a indiriam na thlipui kara po ngi ngai lo mi chu lalpa pasal thate zinga pakhat ani ma ni ril ru le tharau thunun thei tur chuan ma ni in thunun masaka pathian felna nun chang kang le ro pui taka sual dote trong kam le thil ti apiang ti dika khwa khir te hi ani ma ni ril ru thunun dan zir zo to chuan ni tina kan ton thei lung oi lo na te in hir ngau na te le in poi sak lo na te ang he an kalpel to a an lungai pha to lawang thil ti theina sang tak chia le thahriat na ti thiang hlim to le pathian za ngai na in athunun to chu mishing nuna hian betlat se ti hi pathian du dan ani a aril ru thunun theimi chuan he thil ti theina hi anei ti na ani ma ni in thunun theina chak zia no pan lai le tlei ro lai nung chang hi ni an olber lai ani a ma ni in thunun na a thil ti theina om hi an nei nge tur ani meilum aina le chung ko ti na te hian chatuan hol tlang hial khopa ra chua turin an thin lung ne thei ani apian pui mi zia ai ma in no pan laya kan thil chin doklak to te hian mi chu he hring nun in do na hian ne tu ani don nge don lo ti a hril na sa jok trong kam man chung changa upalam le thalai te zinga an trong liam puat mai ching an om thin ani ma na kalo film khur tok lawani kathu soi kha kati tak tak leinem tia in phat le kha tok viau tura an ngai thin ma se pathian chuan ala jam vengot haulo thu soi thuai mi imu thinem chumi ai chuan mi a be seina haum tamjok thu fingte bungsom ni pakwa changsom ni ma ni ril ruthunun zolo mi chu kopui chim kul nei lo angani thu fingde bungsom ni panga changsom ni paruk kan ril runat na chante kan thin urna le lung oilo na chan tam berte chu in sum kar nei lova kan thin thok thu thin wang hi ani fo voi khat trong kam thla da pal hian sim to hnu po a dam chunga sim tha thei to lo poi a khoi thei fuina thu le ti dam na trong kam soi fo jok tur si in trong kam thalo le in sum kar nei mia lova miril ru anti na dan le thian tha te me po anti then dan hi amakasin rim lu tuka na tho po hian ma ni in thunun na ati che thei pathian ro chuan tu khosak dan ma hi atilui ngai lova mitam tak chuan za ngai thei van pathian pek lo phurit anin bel na sa hle bok ti tura aruat saklem lo boipui ta chiam tok la bolo pathian chuan phurit tam tak phura ril ru le tharau lam changoi ngoya phun chiara na neu nei reng le an na nga lutuk chung hian ama kan choi moi theilo ti hreturin min du ani ama ringa mo phurna min pek ho te chau phur tur le kan thin lung ti thiang hlima leinat na a ti khat tur kan ni jok tharau ob betin ngoi he thil ti theina mak dang lam tak ani
trong kam na deuh in ton chang po in rulet ve kher su arul to ka mi thin urlai chan hi vuak na hrui ang ani a mi ati thin ur zual mai ani ngoi san tlat ila thin rim na chu adai thuai thung si thin ring tu chuan alei chu trong kam na le moilo soi mai lo turin phuar bedro se ti chuan do theina anayem ti fiana chu ane theyang ama chaknongot chuan mishringin aril ru athunun theilova ma se Krista chakna chuan a in thunun thei ani Krista chakna nen ngai to na le thu soite chu pathian du danin aom tir theyang Krista sa khwa chuan lungpuam na te hi ril rufim takin athunun tir theya lei akhwa khirbok ama awangin thin urna akiama thinlung chu za ngai na le do theina in alo khajok thin leile van thil ti theina zong nei tu chu chel tat ula in sum zo lo chang nei in do theina le zai dam na te chu lanti reng follow ma la beidong mai su ril ru chok tho thei thil aron kalpo in ama aya ril rung het zo ka lo ma chon tum ula enton tu thaber Krista lak ata in mit la son suang cheu Review and Herald October thum khat sangkha zakwa pasari sual chuan lam omlo thin ti thok phut thei thil lo thleng te po hi sual chuan lam an tling lo Krista zoi tu nia in chalten annung changmoi lo thupna na chuan lam an siam hian setana chu alo lim thin kher mai heng chuan lam mang hian suala a hruailuta ma se sual chuan lam tling reng an om silo ril ru om dan thiang hlim Krista nungchang ang ero chu pathian fa rin na naya siam mek te tan chuan nei thei alan reng chatuan nga fak phek jan hi somkwa pa ni hriat na nung ro puina le nun na dal pa chuan mihring hmua athil thlon pek Krista mangin ama nen minzom don ti entirnan a pathian na chu mihring thuamin athuama pathian nena inzom na tel lo chuan tu ma anlim theilo suala tluto mihring te hian van pathian chu ammangai na in misual sim apoma pathian beram no awanga a in siam thatma lo chu alung oi theilo ti hi rero se van ramtana thoktu te thiltum ber chu hemi thleng hi ani an general isua hnuaya oma van pathian laka boto te nei let le tumin an thokturani khovel ne na hriatir to Krista mangai na le khongai na adin chan na turin engkim ruat fel diam ani to a mihring te tlan tura pathian fapa in mansiar sen lo atlak na hian pathian mangai na chu atilanga hetlan na ruwa man na hi khovel chandam tur hian a thato kani suala tluto mihring te hi sual ngai dam na le Krista felna a ti fam kim thei anni bok cross thil ti theina Kristan amishin na chu atha lo chu apathian na bana chatuan lel thut pha achel reng laya amishin na bana namte achel theinan ani cross chu leile van in kara so phunin ke leata khai kanin kom chuan mi zong keima hna ka hi pang atia johana bung som pani chang som tum pani chu cross chu mi zong hip tu tur ani chu cross box chu mi zong hne na thu soya sualna in asiam leikak thuk tak pela mishing hip tu mishing le pathian zom tir tu tur ani bok cross thil ti theina chau hian mishing chu sualak ata ati rang theya Krista chu misual te chandam nan a in pe a an sual te ngai dam ni a ama mangai tu chu ama nen pum khat an lo ni to anga ti chuan Krista ngong kol chu an phur ve ang he ngong kol hi an ma ni ti thon opa an sa khonun ti hriom tura ti anilo takzet ani Krista ngong kol chu Christian nun alo noma alo lim theina tura ti ani jok Christian chu tu po aringa piang boral lova chatua nanun na annei nan ti thu anga pathianin khovel chandam nana afa pamal nei chun aron pek hi ngai to in ahlim em tur ani